Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis runa masis noqa Walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Los Jaivas nisqata imarayku iskay suscriptor mañarimunku kay takiy runasta suscriptorpa sutin karisan César Miranda, Sandra del Carmen. Paykunarayku qhawarikusun uj takiyta kay Jaivasmanta hinallatataj ñawiripusaykichis imaynatachus kay runa masinchis tapukunku kay Google, Rapio Google nisqapi kay Jaivasmanta chayta ñawiripusaykichis qankuna yachanaykichispaq astawan paykunamanta. Hinallatataj apachimunani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskita apachimunku paykuna kanku. Manuel Gómez, Tomás Enríquez, Luang G. Allinchamusqas kachunku paykuna chantapis ima takitachus qhawariy uyariy munanku mañamuchunku hinallatataj noqa mañariyman paykunata qhawarinankupaq kay kanalpi chay chhika videos karisan chantapis ima takiytachus qhawariy uyariy munanku paykuna mañamuchunku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq kunan parlarisaq Castilla Gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Jaivas a petición de dos suscriptores. Ellos son César Miranda, Sandra del Carmen. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de los Jaivas. Así también les voy a leer algunas preguntas que se hacen algunos usuarios en Google. Así también quiero enviarles un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y también que me han dejado mensajes. Ellos son Manuel Gómez, Tomás Enríquez, Laung G. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas. Así también les invito a ellos a que vayan viendo los vídeos que tenemos aquí en el canal, como también pueden pedir ellas las canciones que les gusten de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Vamos a leer. ¿Cuál es la importancia de los Jaivas en la música chilena? Los Jaivas, que alcanzaron fama ante su experimental fusión de sonidos tradicionales de Chile y la picardía del rock, han consagrado himnos musicales de escala internacional. Para muestra, Mira Niñita, Cuero y Piel y Todos Juntos, entre otras canciones que denotan influencias notables de jazz ritmos latinoamericanos. ¿Qué más? Mira, aquí dice, a ver, vamos a ver que ya hemos leído algunas preguntas anteriores. Dice, ¿qué representan los Jaivas? Los Jaivas son vistos en Chile como un símbolo de los tiempos y su prestigio y popularidad aumentan gracias a su participación en numerosos conciertos, incluyendo el recital de los caminos que se abren en febrero de 1973 y otros en agosto del mismo año en Viña del Mar, en el cual presentan sus primeros acercamientos con el público, yo creo, ¿no? Ahora sí ya nos vamos al vídeo. Los Jaivas nos van a cantar Pregón para iluminarse. Pregón es como un anuncio, como decir algo importante. Eso es el significado para una persona o para un pueblo entero, se puede decir. Y para iluminarse ya sabemos qué es, para pensar y que se nos prende el foco, ¿no? Entonces, en quechua sería pregón yachay, yachay k'ancharikunapaj, eso es lo que vamos a escuchar. Y como siempre, lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción, les voy a comentar. Así también ustedes pueden comentar todo lo que sepan con respecto a la canción o qué es lo que sienten al oír con la canción, que es también muy diferente, ¿no? Qankuna llaqtamasis uyarispa kay takita chaskita apachimaychis sumaq t'ukurispa, chayman hina noqa ñawirisa. Aparte de eso, debe ser otro álbum, porque aquí en la cara del, ¿cómo se puede decir?, del álbum está una mujer, saben que está representando a la mujer indígena en sí, a la madre, porque también se ve unas alas, es como decir libertad, ¿no? Está el sol, o también puede ser no un sol, sino como un escudo, ¿no? Es como un escudo de lucha para protegerse. Esto puede ser los valles de Ilche, no sé. Para mí es eso, es una lucha constante, como decir, para luego volar, ¿no? Para iluminarse con todo lo que nos van a decir en esta canción los Jaivas. No sé ustedes qué piensan, me gustaría que opinen. Bueno, ahora sí vamos a empezar a escuchar. La flauta y el teclado puede ser, ¿no? Es un ritmo muy alegre, no es como los demás tenían misticismo, algo, pero este es un ritmo muy alegre, muy, no sé, como algo bueno que va a pasar, eso es lo que siento, no sé si ustedes sienten lo mismo. Aparte, claro, de los instrumentos que empiezan a tocar la flauta, el teclado, la guitarra, poco a poco van introduciendo los instrumentos, la batería y todo eso da un ritmo alegre. No sé qué va, si va a cantar, veremos qué es lo que nos dice. Noqanini llaqtamasis kay takiy kanman kusikunapaq, imaynatachus qallarinku flautawan, chaypi phukurinku tecladuwan, chayman guitarra, batería, chaywan chaqrumuytawan takiy sumaq lluqsimun. Noqanini ichapis niwasunman ancha sumaq rimayta, uyarina chayta, kunan qhawarina, uyarina. Vengo de la cordillera al mar, voy de paso por esta ciudad, traigo lunas para su jardín y ramitos de sonrisa en flor, también traigo dulce de amistad para las penas y el dolor, amor, dulce de amor, amor, dulce de amor. Traigo lunas para su jardín y de paso una canción. Amor, dulce de amor, amor, dulce de amor. Traigo lunas para su jardín y de paso una canción. Hágase la luz. Es como si fuera un, como les dije, ¿no? Pregón, como un anuncio de todo lo que han mencionado. Es como decir, todo eso están llevando a su país, para darles un poco de alegría, de armonía, de humanidad, de amor, de todo eso, transmitir más que todo con esta canción. Yo creo que es algo que muy pocos logran hacer con la canción. Pero eso creo que es por eso que llaman pregón, para iluminarse, para estar en armonía, sobre todo entre todos los pueblos, se puede decir, porque sabemos Chile que no es una sola ciudad, o sea, no es un solo pueblo, hay varias cantidad de pueblos o culturas, también no sé cuántas culturas habrá que hacen un gran país como Chile. Eso es lo que puedo entender hasta el momento, no sé después qué es lo que habrá. Llaqtamasis kay takiy kanman, imaynatachus chay yachayta apanku llaqtankuman, ma uj llaqtallamanchu, tukuy suyus, tukuy layas ayllus, llawar ayllus tiyan Chilepi, chayqa hasta un hatun, uj hatun suyuswan. Chayman kay tukuy imatachus takimusqan chaykuna apanku kusikunankupaq runa, thasnikunankupaq, kusisqas tiyanankupaq kay kawsaypi, chayta ni munan noqapaq, ichapis qankunapaq wajina. Chayta kaypi, kay takipi noqa t'ukurini. Chayman jina qankuna imatachus sientekunkichis chaskita apachimuychis. Kunan uyarinallapuni. Cerros, por debajo del abrigo. Hágase la luz, la luz en las cabezotas tan duras. Y en todos los corazones, hágase la luz, que se prendan las candelas. Hágase la luz, y el amor chorre los secretos. Puedo decir también que hay un arpa, no sé por qué, no sé si ustedes saben, pero siento que hay un arpa, ese sonido, siento que hay, no lo sé, pero veo que sí. Noqa nini llaqtamasis, ichapis tiyan arpa kay takipi, imarayku uyarisqaypi noqa chayta sientini, qankuna ichapis mana, a ver, uyariychis sumaqta, kunan qhawarinallapuni. Hágase la luz en los cerebelos, hágase la luz en los guantes del caballero, hágase la luz, más luz para los que viven, hágase la luz, que alumbre esta tierra negra, hágase la luz, y se muevan las caderas, y que bailen todos contentos, hágase la luz, y el amor chorre en los escritorios también, y el amor chorre en los escritorios también, y el amor chorre en los escritorios también. También se puede decir que como si fuera una plegaria, no sé, una plegaria de paz, de armonía, para que la humanidad, ¿no? Comparta eso, sientan empatía entre todos los pueblos. Más que todo puede ser una canción optimista también, llena de alegría para todos aquellos que en su momento han sentido algún dolor en su corazón. No solamente puede ser una canción porque sí, porque es con el ritmo alegre, es que sabemos que los Jaivas siempre traen algo. Y quizás al hacer este álbum también puede decir dedicado a alguien, no lo sé, o a algún ser, no, o a algún ser querido, no lo sé. Porque hay mucha alegría, mucho de todo, amor, también piden luz, más que todo para iluminarse, para todo eso, pues eso es lo que yo puedo decir con esta canción. Aparte de que los Jaivas ya sabemos que son unos grandes intérpretes de la música latinoamericana, no puedo decir más, tampoco puedo calificarles porque no soy quien para calificarles. Simplemente soy una persona que le gusta la música y disfruto de eso. Noqa nini llaqtamasis kay taki runa takimunman imaynatachus kay kawsaypi tukuy t'ukurispa ñawpaqman rinapaq kusisqa, tukuy runamasinchis tantakuspa, chayqa sumaq kawsay mask'aspa kay umanchis k'ancharichinapaq chayta takimunku. Imarayku ichapis noqa nini kay taki uj runamasinpaq takimunku, ichapis tukuy suyuspaq takimunku, mayachanichu, t'ukusqallay sientiskusqallay kay ukhupi nimuykichis, ichapis niykichisña qankuna wajinata kay ukhuykichispi sientekunkichis nimunkichisman, Kunan qhawarinallapuni ima nispachus tukuchimunqanku kay takiyta. Es una canción, pues, A voz viva, que gritan, que anuncian todo lo que la mayoría de los pueblos buscamos, ¿no? Paz, amor, ideas nuevas, comprensión, unión, todo lo que uno desea para que un pueblo no sufra, es esta canción. En resumen, no sé si ustedes piensan lo mismo, pero para mí es eso. Como siempre, vamos a terminar de escuchar a ver qué más nos dicen. Noqa nini llaqta masis, kay takiy kanman uj hatun yachay qomusankuman hina, imaynatachus munanku tukuy suyuspaq kusikuy, sumaq kawsaykuy, munakuy, takiyuq, tusukuna, tukuy ukhunchispi kusisqa kawsakunapaq, chay tukuy ima nimunku, imarayku kay suyus imaynatachus munanchis kawsayta sumaqta, tukuy chayta nimun kay takiypi. Ichapis qankuna waj hina t'ukunkichis, mana yachanichu, qankuna nimuychis, kunan tukuchina qhawayta chanta, a ver imatawanchus niwasun, eh? Bueno, ahí hemos terminado de escuchar la canción Pregón para Iluminarse, ¿no? Es decir, un anuncio muy importante o un aviso oficial, se puede decir, o algo que quieren transmitir, y lo que quieren transmitir es, ya los he resumido, según a lo que viene. Como siempre voy a dejar el canal donde estamos viendo, no me acuerdo si es canal de los Jaivas, pero si es el canal de los Jaivas, ya saben que tienen que hacer, ir a suscribirse, comentar, dar like, compartir con todas sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando a los artistas, así también no se olviden de pedir sus canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Llaqtamas kaypi tukukun kay sumaq yachay takiy nisunman, imaynatachus tukuy nimusqan ancha cosa tukuypaq ma ujllapaqchu. Chantapis nini kay link saqesaq jaypaspata kanman canalnin chayri qankuna suscribikamunaykichis, qillqarimunaykichis, dar like, chaskita hina apachinaykichis, tukuy redes sociales niykichis, chayman hina yanapasun kay takiy runata. Chantapis nini ima takiytachus qhawariy uyarimunaykichis, mañamuychis noqa apamunaypaq, kay kamalla kachun allin pachi llaqtamasis.